Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu delegasaun husi Universidade Normál Xina Sul, hodi halo diskusaun kona-ba kooperasaun akadémika. Bainhira remata hasoru malu Profesór Yang Zhongming, Prezidente Universidade Normál Xina Sul, iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e hatete, haksolok hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi diskute hamutuk kona-ba kooperasaun akadémika ho parseria internasionál, inklui ho Timor-Leste. 我这次拜会总统先生，主要一个目的，就是我们和东帝汶国立大学签署了合作协议。这次呢，我们专门到东帝汶来访问，和东帝汶国立大学进行了深入广泛的交流和讨论，我们取得了很多的共识。在此啊，向总统先生进行汇报，汇报我们取得的成果，也希望呢，总统先生呢，能够支持我们和华南师范大学和东帝汶国立大学的合作。 Nia dehan Memorandum Entendimentu ida ho UNTL sujere oportunidade potensiál sira ba interkámbiu edukasionál entre Xina ho Timor-Leste. Delegasaun ne'e informa ba Prezidente Ramos Horta kona-ba diskusaun luan no konsensu múltiplu ne'ebé hetan ona ho sira-nia parseiru internasionál sira. Iha hasoru malu ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta kompromisu kontinua atu hametin relasaun internasionál Timor-Leste nian liuhusi diplomasia edukativu. Emerenciana Pinto, STL News.